Büün Toma küüyün merkezindä çok insan vardı, işidilärdi muzıka hem uşak gülmesi. Analar-bobalar barabar kendi evlatlarınnan geldilär bakmaa halklararası uşakların koruma gününü. Yortu konţertlän çeketti, angısını hazırladılar erindeki kultura evin yaradıcılık kolektivleri. Burada öttülär şen hem gözäl türkülär, angılarını genç artistlär çaldılar. Bän pek sevinerim, ani biz bu yıl yaparız bu yortuyu, kutlêêrız bu yortuyu uşaklarlan barabar, diil onlayn, telefon ile ya da televizorun önündä. Yok nicä sevindirmesin, ani bu kadar çok uşak büün toplandı da onnar hepsicii şen, hepsicii isteerlär kaçınmaa, oynamaa, pay almaa türlü konkurslarda. Biz yaptık onnara deyni bir gözäl, bir meraklı bir oluş. Hepsi uşacıklar, sanêrım, ani sevineceklär bu işlerä. Çok mayılık uşakların tarafından oldu Ponçik klouna hem Potapıç ayıya, angılar yortuya geldilär. Эти праздники намного, очень сильно нужны для детей, для развития. Они показывают свою любовь к детям, как они заботятся о детях, стараются, чтобы они были счастливы, чтобы у них всё было хорошо. Мне больше всего запомнилось то, что все, клоун и медвежонок, они раздают детям шарики, и они будут выступать, как бы. Ну, раньше таких праздников меньше было. Сейчас стараются больше. Что бы пожелали деткам? Здоровья, в первую очередь. Остальное всё они достигнут сами. Konkurslar hem viktorinalar, şakalar hem gözäl oyunnar. Hepsi bunnar küçüklük yortusu, neredä yok nasıl keyfsiz hem dä küsülü olmaa.